Udah. Baru pada masuk. Oh, tadi belum di setting setelah sih ya? Apa? Belum. Memang baru pada masuk nih, Pak. 4 jam lagi. Syutingnya tunggu kuota. Mungkin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Tadi belum. Sinyal juga mungkin apa ya? Sinyal. Tadi kan soalnya memang nganu sih habis di restart sama Mas Anggun. Ini pakai wifi. Nanti ya sekitar misalkan anaknya sudah Bisa gitu. itu jam setengah 9 atau jam 9 kita mengingatkan untuk absensi. Langsung kita upload di situ. Jadi jam 9. Enggak pas pergantian jam Anu saya Tadi punya. Ora. Apa punya? Iya. Assalamualaikum. Salam. Koneksi sininya ya. Bagaimana? Masih dikeren. Dan lah kejujuran adik. Koneksi Mulai sama-sama nonton. membeli. Temukan Norak Dia mikir sinetron kayak Ilham Tegar sih pas. Sendiri saya mana kalau TV. Rajin banget Ilham. Dia rajin nongol. Nongol labenya juga rajin. Oh enggak. Karena mas. Jadi enggak. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok belum jawab? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengar mas. Sugeng enjang para siswa SMP Kali Banjarnegara kelas 9 sedaya. Sami sehat sedaya. Para putra sami sehat sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin sehat. Wonten supe monggo wonten ing pepanggihan enjang menika langkung rumiyin saderengipun pembelajaran dipun wiwiti, monggo kita sareng-sareng
Dedonga nyuwun kalian Allah supados pepanggihan ingkang kaping 3 ing enjang menika saged melampah kanthi lancar mboten alangan setunggal menapa. Monggo sareng-sareng kita dedonga nyuwun kalian Allah. Dedonga kawiwitan. Kan ora tok mute lho. Ya? Ora tok mute lho. Donga purna. Sampun nyiapaken alat pembelajaran apa dereng? Sampun. Nggih, matur nuwun. Tapi wonten ing pertemuan kala wingi ingkang kaping kalih bahas ngengingi ringkasan wacan kanthi irah-irahan Anoman duta. Nggih. Intinipun menapa? Wonten ing wacan menika intinipun menapa? Sepi sinten ingkang kengetan? Inti dari bacaan Anoman duta itu apa? Cinta Sinta di pripun? dusta dening Ampono. Sinta dipun duta dening Ono. Rahwana. Ono. Sinten ingkang jawab menika? Bu. Sinten? Buat Bu. Oh, Fuad, oke, pinter. Oke. Sinta diduta dening Rahwana. Berarti Rahwana menika nggambaraken tiyang ingkang nggadahi watak kados pundi? Orang yang mempunyai sifat karakter seperti apa? Apa yang lainnya? Apa? Sifat yang dimiliki oleh Rahwana itu apa? Sifat yang bagaimana? Bertanggung jawab. Bertanggung jawab. Oh, bertanggung jawab. Dusta. Dusta apa dusta? Jelek. Dusta itu bukan bohong ya. Nek dusta, Cuy. Anoman sanes nek dusta didusta, didusta kuwi diculik utawa Culik. dicolong. Ya. Sing dicolong sinten? Sing diculik sapa? Dewi Cinta. Sinta. Dening Cinta. Rahwana. Rahwana. Lah berarti nek kaya ngono Rahwana kuwi duweni karakter sing kepiye? Jahat. Salah, jahat. Duweni watak kang angkara murka, watak kang elek, ya. Watak kang kaya mangkono ora pantes ditulodo, ora pantes ditiru. Inggih. Lajeng menawi gambaran karakteripun Prabu Rama menika piyantun ingkang kados pundi? Sifatnya Prabu Rama itu orang yang seperti apa? Karakternya gambaraken tiyang ingkang tanggung jawab. Tanggung jawabipun kados pundi? Bagaimana tanggung jawabnya? Buktinya apa? Prabu Rama kok tanggung jawab? Buktinya apa? Prabu Rama utusan kalian sinten? Utusan kalian Anoman supados menapa? Golek Cinta. Supados madosi Dewi Sinta. Menika antawisipun buktinipun tanggel jawabipun utawi tanggung jawabipun Prabu Rama datang ingkang garwa. Garwa siapa? Istri. Istri. Pinter ya, mbok orang ngerti garwa apa. Wong
Anoman duta be Anoman bohong, ora duta ki ora bohong, ya. Anoman duta itu utusan, diutus, ya. Kula minangka dutanipun berarti saya sebagai utusannya, misalnya kula minangka dutanipun Prabu Rama berarti saya sebagai utusannya Prabu Rama kayak gitu. Utusan saya mewakili Prabu Rama supaya mengambil Dewi Sinta. Nggih. Berarti kagem piwulangan ingkang kaping kalih sampun mudeng sedaya? Sampun nggih, menawi sampun mudeng, monggo kita wiwiti piwulangan ingkang kaping 3 ing enjang menika. Monggo Pak Haji. Ing wekdal menika Bu Ari badhe maringaken materi ngengingi tembang ingkang pulangan kali. Inggih. Ingkang tembang menapa? Tembang Dandang Gula. Wonten ing pawiyatan utawa pambelajaran. Nggih, tapi dipun bikak kaca kawan kelas ingkang sampun materi basa Jawa nggih punika saking Serat Wulang Reh pupuh Dandang Gula kelas 9 semester setunggal. Nggih. Langsung mawon sadèrèngé materi Pak Paryanto badhe nerangake utawa njelaske rantaman utawa rencana pelaksanaan pembelajaran. Ya, temriki sekolah SMP Negeri Kalisale mata pelajaran basa Jawa oleh hewu oleh dosa hewu selikur kelas 9. Nah, materi pokok menika menelaah teks piwulang Serat Wulang Reh pupuh Dandang Gula. Nggih. Lah ancas utawi tujuan pembelajaran nggih menika setunggal. Bocah-bocah mangke saged mirengake utawa maos Serat Wulang Reh khususipun pupuh Dandang Gula. Angka kalih, lah mangke bocah-bocah kelas 9 mugi-mugi saged mengidentifikasi utawa mengertosi napa kemawon ingkang dados paugeran tembang macapat saking Serat Wulang Reh pupuh Dandang Gula. Ingkang nomor 3 mangke bocah-bocah mugi-mugi saged mangertos ukara-ukara utawa tembung-tembung ingkang wonten ing Serat Wulang Reh khususipun pupuh Dandang Gula. Nggih. B. Langkah-langkah kegiatan. Yang pindah PJJ diawali berdoa. Nah, monggo sesarengan bocah kelas 9 khususipun ngawiti pembelajaran menika kanthi doa wonten ing jero ati dewi-dewi nggih. Kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kalih syukur alhamdulillah menika bocah-bocah saha Pak Paryanto tasih diparingi kesehatan kenikmatan dening Gusti Allah taala. Monggo 3 Pak Paryanto maringi materi wonten ing grup ya kelas mangke Pak Paryanto langsung nge-share materi arupa PDF babagan Serat Wulang Reh pupuh Dandang Gula. Banjur kegiatan inti bocah-bocah menika download materi ingkang sampun Pak Paryanto share utawa bagi. Banjur bocah-bocah mangke ngerjakake tugas ingkang Pak Paryanto paringke. Banjur diserat wonten buku tugas, banjur difoto, banjur diupload wonten ing Google Form. Kegiatan penutup Pak Paryanto ngelingake supayane bocah-bocah purun ngupload tugas. Nah, pembelajaran diakhiri kanthi waosan doa. Ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Langsung mawon wonten ing materi nggih. Kagem pengeling-eling Lur, Pak. Songo tembang macapat menika materi ingkang
wonten ing kelas 7, 8 ngantos kelas 9. Nah, dibalen-baleni terus nanging pupuhe utawa tembange benten ing kelas 9 nika pupuhe utawa tembang dandang gula, kelas 7 tembang pangkur, kelas 8 tembang gambung. Nah, serat ulang reh menika saking tembung serat tegesipun tulisan utawa naskah buku. Nah, terus ulang sami kalian ajaran utawa piwulang. Banjur reh kuwi napa? Reh kuwi laku becik utawa laku utama utawa perilaku sing apik. Banjur sing diarani serat ulang reh menika tulisan buku utawa kitab kang isine ajaran utawa piwulang kagem tiang akeh supaya napa supados bisa duweni laku kang becik utawa perilaku kang becik. Nah niku sing diarani serat ulang reh. Nah banjur sinten sing ripta? Nah, sapa kang ripta? Ripta ki napa? Ripta ki sami kalian ngarang utawa nulis. Sinten? Serat ulang reh angripta dening Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan kang jumeneng utawa ngadeg utawa mimpin ing Kraton Surakarta adiningrat warsa 1788 ngantos 1800 dosa. Nah, iku sing nyerat utawa sing gawe utawa sing ngarang serat ulang reh. Serat ulang reh menika wonten 3 tembang cah. Nah, jinising tembang wonten 3 ingkang sepisan tembang gedhe tuladhane Citra Mengging. Nah, terus Kusumastuti minta jiwa. Angka kalih tuladhane Girisa kalih Wirangrong. Nah, ingkang angka 3 tembang cilik utawa tembang macapat. Lah bocah-bocah ing kelas 9 menika materine nggih tembang macapat. Nah, nanging pupuhe pupuh dandang gula. Nah, tembang macapat. Apa to sing diarani tembang macapat? Riyen nggih sampun, nanging sakniki Pak Paryanto nggih maringi ngertos melih supados bocah-bocah kemutan utawa kelingan. Ya. Puisi tembang macapat nggih menika puisi Jawa utawa geguritan kang kaiket dening paugeran. Lah paugerane iku napa? Paugerane guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Nah, itu menika ingkang dados paugeran utawa patokane tembang macapat. Lah, apa to sing diarani telu iki, patokan iki? Lah, pisan guru lagu iku yaiku tibaning swara ing pungkasane gatra. Berarti aksara swara sing ana ing polusi gatra utawa larik. Ingkang kalih cacahing gatra utawa larik saben sak pada utawa saben sak bait. Dadi guru gatra iku cacahing larik ana sing saben sak pada iku sak bait ana pirang larik. Iku sing diarani guru gatra. Lanjut, guru wilangan iku cacahing wanda utawa suku kata ing saben sak gatra. Dadi angger larik iku diitung, saben larik diitung suku katane pira, wandane ana pira, iku sing diarani guru wilangan. Nah, tembang macapat ana 11 pupuh cah. Pupuh sepisan Mas Kumambang tegese ku mambang. Banjur mijil tegese lair. Banjur sinom tegese enom. Terus nanti tegese kanteni lan kanti. Tegese padha karo digelem dikandhani marang wong tuwa. Banjur asmaradana tegese tresna lan seneng. Banjur gambuh utawa cocok utawa jumbuh. Banjur dandang gula saking tembang dandang kuwi apa? Dandang kuwi panggonan masak. Gula kuwi manis dadi panggonan masak. Gula manis nggih, dandang gula. Terus durma, tegese durma niku sok napa? Saking tembung dharma utawa tegese sedekah. Terus banjur pangkur tegese mungkur. Banjur megatruh tegese sedo.
ingkang pungkasan nggih punika pucung tegese dibungkus. Dibungkus apa cah? Dibungkus kain mori soalnya sampun megat kalih ruhe utawa nyawane. Lah ngoten ku setunggal welas cacahing pupuh wonten ing serat wulang reh tembang mocopat. Lanjut. Lah sakniki wonten tembang mocopat tembang dandang gula padha siji. Pamedare wasitaning ati cuman raka aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah ginunggung datan muruh yen akeh nyesmi ameksa angrumpaka basa kang kelantur tutur kang patula-tula tinalaten trinuruh kalawan trireh mring padanging sasmita. Lah iki sing diarani tembang dandang gula padha siji. Lah saben tembang iku mesti ana paudrane utawa patokane. Nah, patokane tembang dandang gula iki ana pirang gatra, Cah? Coba dihitung. Gatra 1, gatra 2, gatra 3, gatra sekawan, gatra gangsal. So, gatra 6, gatra 7, gatra 8, gatra 9, gatra 11. Dadi tembang dandang gula iki cacahe ana 10 gatra. Lah, gatra 1 utawa gatra pisanan, gatra setunggal iku ana wonten 10 wanda. Guru lagune I. Amarga napa? Amarga tibaning swara utawa aksara swara ing pungkasan yaiku I. Nah, iku sing diarani guru lagu I. Terus wanda iku suku kata diitung wae. Pamedare wasitaning ati diitung mesti suku katane ana sedasa. Nggih. Nah, gatra kalih wonten 10 wanda. Nah, guru lagune A. Coba dihitung. Cumantaka aniru pujangga. Nah, cumantaka aniru pujangga wonten sedasa napa? Sedasa wanda. Guru lagune tibaning swara ing pungkasan yaiku aksara swara A. Dadi guru lagune A. Dan lanjut gatra 3. Gatra 3 iki wonten 8 wanda utawa 8 suku kata. Guru lagune tibane swara pol pungkasan yaiku E. Dadi guru lagune E. Banjur gatra sekawan iku wonten 7 wanda utawa 7 suku kata. Banjur guru lagune yaiku U. Kenapa kok U? Soale amargi ukara swara utawa aksara swara ing pungkasan nggih punika huruf U. Nah, banjur gatra gangsal wonten 9 wanda. Guru lagunipun nggih punika I. Banjur gatra 6 wandane wonten 7. Terus guru lagune A. Gatra 7 wonten 6 wanda. Guru lagunipun U. Banjur gatra 8 menika cacahing wanda wonten 8. Nah, guru lagunipun A. Banjur gatra 9 menika cacahing wanda wonten 12. Lah aksara swara ing pungkasan utawa guru lagu nggih punika I. Nah, ingkang gatra sedasa utawa gatra pungkasan wandane wonten 7. Lah terus banjur guru lagune nggih menika A. Amargi tibaning swara ing pungkasan nggih punika aksara swara A. Dadi patokan utawa paugeran tembang niku nggih dandang gula nggih. Guru gatrane wonten sedasa guru wilangan 10 utawa sedasa 8 7 9 7 6 8 kalih welas kalih pungkasan 7. Guru lagu
I A E U I A U A I A. Menika I A E U I A U A I A. Menika sing diarani patokan utawa paugerane tembang mojopat pupuh dandang gula. Nggih. Lah sakniki tegese tembang dandang gula. Nah, pamedare utawa pamulange utawa ngandhakake utawa micarakake utawa membicarakan. Terus medar sabda niku napa? Sesorah utawa pidato. Banjur wasita, mursita, wewarah utawa piwulang utawa nasihat. Banjur cumantaka tegese kumawani, kumendel, memberanikan diri. Kudune wani. Dahat banget utawa sangat bahasa Indonesia nggih. Banjur muda niku bodho, balilu, punggung utawa bodoh. Banjur dinunggung saka tembung gunggung, angsal seselan in dadose ginunggung. Tegesipun dibombong utawa digedhekke atine. Terus angrumpaka tegese nganggit ngripta utawa ngarang. Ngrumpaka sami kalian ngripta nggih. Kalantur iku keladuk utawa ngoyo woro utawa omong kosong utawa keblanjur. Banjur katula-tula ngrekoso asor ora ana ajine. Banjur rinuruh saka tembung luruh angsal seselan in. Dadi tegesipun pasuryan kan semu, ndungkluk utawa wajahe ndingkluk. Wajahe ndingkluk. Banjur ririh iku sami kalian alon-alon utawa elon nggih utawa pelan. Sasmita kuwi sami kalian sandi kodhok utawa isyarat. Ngoten nggih niku tegese tembung ing tembang dandang gula. Banjur ing pungkasan bocah-bocah niki wonten tugase namung kedhik nggih menika sekar dandang gula padha kalih. Niki diwaos mungkin terus dipadosi setunggal saking tembang ing dhuwur. Coba golek ana guru lagu, guru gatra lan guru wilangane kaya mau cah digoleki diitung guru lagu, guru gatra lan guru wilangane. Kalih coba apa tulisan apa tegese utawa artine tembang dandang gula ing dhuwur. Lah dadi iki mengko digoleki tegese Sasmita kuwi napa, ngraupi niki napa, puniki apa. Mapan ewuh yen ora weruh. Iki tegese napa, mungkin dipadosi bisa browsing wonten internet. Banjur angka 3, miturutmu apa piwulang utawa isi utawa ajaran saking tembang mocopat puput dandang gula padha kalih. Nggih, niku tugas bocah-bocah mungkin saged diserat utawa ditulis wonten buku tugas. Banjur diupload wonten ing Google Form ingkang sampun diparingi Pak Par nggih. Sampun cekap semanten materi saking Pak Paryanto, mugi tansah mbiyantu bocah-bocah saged mangertos, saged memahami napa ingkang disampaikan Pak Paryanto. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Tapi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. sekedap Wabarakatuh. nggih. Tapi sekedap Mbak, Mas, tugas ingkang dipun paringaken kala wau sampun mangertos napa dereng? Sampun. Berarti tugasipun dipun dawuhi menapa? Matur guru lagu lan bilangan ing isi neh Nggih.
Dipun ajaran dawuhi Sang Madaloro. nggih. Dipun dawuhi mados guru lagu, guru gotra lan guru wilanganipun wonten ing tembang dandang. Pada pinten? Pada pinten? Nggih pinter, pada kalih. Kang kaping kalih apa tulisan apa tegese artine tembung-tembung kang ana ing tembang dandang ing dhuwur. Misalnya kata-kata sasmitaning aurip puniki sasmitaning sasmitasi artinya apa? Seperti yang dicontohkan tadi, kamu tulis sasmitaning, kamu bisa cari di browsing di internet. Ini artinya apa? Ya. Terus ngaurit apa? Puniki apa? Makanya dipun padosi lajeng tugas ingkang kaping 3. Turutmu apa piwulang utawa ajaran isine tembang macapat ing dhuwur? Berarti wonten ing Sekar Dandang Gula Pada kalih menika isinipun menapa? Saged dipun pendet kesimpulanipun. Oh, dadi wong itu tujuannya kepriye? Ternyata setelah Bu Ari mengetahui dari isi masing-masing podo tembang Dandang Gula menika, nyatanipun isinipun nasihat ingkang sae sangat lan ingkang saged dipun ginakaken dening sedaya manungsa, boten namung datang lare kemawon. Tumrap tiang sepuh ugi wonten manfaatipun. Datang lare kagem bentuk karakter lare supados nggadahi perilaku unggah-ungguh tata krama ingkang sae. Cobi kemawon mangke menawi sampun mados isinipun artinipun tembung-tembung ingkang wonten ing Dandang Gula menika mangke lare-lare nembe pangertosi. Ternyata iya ya, Sekar Dandang Gula kuwi isine luar biasa. Dan nasihat itu tidak hanya dibaca saja, tidak hanya didengarkan saja, tapi Bu Ari harapkan kalian bisa mengambil pelajaran apa atau piweling apa yang terdapat di dalam tembang-tembang Dandang Gula itu semuanya dan bisa membentuk karakter anak-anak semuanya menjadi lebih baik. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kalian semuanya. Nggih? Amin. Nggih, ngaten nggih? Nggih. Mangke menawi sampun rampung tugasipun dipun kempalaken lewat Telegram kemawon. Telegram sampun japri nanging grup Telegram kelas 9A piyambak, 9B piyambak, dumugi 9H piyambak. Supados menapa? Supados Bu Ari anggenipun koreksi sekeco mboten mambrah-mambrah wonten ingkang japri, wonten ingkang wonten grup mangke koreksinipun repot. Nggih. Bu Ari nyuwun tugasipun dipun tenggo ing dinten menika mangke antawis jam kali saged rampung napa mboten? Jam kali kinten-kinten saged dipun kempalaken apa mboten? Tapi sepindah malih. Sanggup kempalaken jam kali napa mboten? Boten. Sanggup. Menawi mboten sanggupipun kapan? Menawi ingkang boten sanggupipun kapan? Jam 3, Bu. Jam 3? Mulur jam 3? Paling telat jam pinten? Asar, Bu. Asar. Sekawan. Jam sekawan? Sekawan. Sekarang ya belum dikerjakan. Nanti kan ada pelajaran jam kedua. Nggih, Pak. Bu Ari tenggo paling akhir jam sekawan nggih. Nggih. Mangke menawi langkung saking jam sekawan berarti tugasipun hangus nggih.
Nggih. Sanggup boten jam sekawan? Sanggup. Sanggup nggih? Janji lho sanggup nggih. Boten pareng blenjani janji. Blenjani janji nggih boten saged. Boten saged dipun tolerir nggih menawi blenjani janji. Jadi orang tuh enggak boleh ingkar janji. Oke. Kula kinten pembelajaran ing wekdal menika Bu Ari cekapi semanten rumiyin. Oh, absen? Oh nggih, tolong jangan lupa cat ke Zoom nggih. Coba minta perhatian. Jangan lupa kamu cat ke Zoom ya. Nggih, Bu. Nah, mboten cat makanya mboten absenipun lho, mboten mlebet lho. Tak upami ingkang bergabung kalih kancanipun mangkit satipun piyambak-piyambak mboten gabung dados tunggal nggih. Nggih, sampun? Nggih, menawi sampun matur nuwun sekal semanten ingkang saged Bu Ari paringaken materi ing wekdal menika bilih wonten kalepatanipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus Aji, nggih nyuwun pangapunten. Berarti senang pada siji dokumen ya. Saya membutuhkan uang kuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat pagi. wabarakatuh. Semuanya kelas 9, kelas 9A sampai 9H yang kami sayangi. Ini jam kedua adalah mapel matematika seperti biasa. Sebelum kita memulai pelajaran jam kedua, kita berdoa terlebih dahulu. Doa mulai. Doa selesai. Anak-anakku semuanya, untuk pertama kali biasanya kalau di dalam kelas kami selalu mengabsen siapa yang tidak hadir hari ini, alasannya apa gitu kan. Untuk sementara ini yang sudah mengikuti ternyata ada 187 ya. Kalau dilihat perkembangannya ya. Kalau kemarin 2 minggu yang kemarin Pak Yanto pertemuan 2 lumayan banyak hampir 237, sekarang 187 gitu kan ya. Kendala apa dan sebagainya kok sebagian teman kita belum bisa gabung. Semoga bukan alasan karena mereka tidak sehat, cuma semoga alasannya masalah teknis saja gitu ya. Semoga nanti materi yang disampaikan untuk hari ini bisa kalian pahami. Kemudian kalau teman kalian yang hari ini belum bisa mengikuti, ya nanti kalian bisa saling, gitu ya. Saling dalam artian apa? Kalau kalian bisa memberikan atau menyampaikan kepada temanmu yang satu kelas tidak bisa mengikuti hari ini, kalian nanti bisa ya,
belajar kembali bersama-sama dengan teman kamu yang tidak bisa hadir hari ini. Ya, ilmu yang kamu peroleh hari ini kalau nanti disampaikan kepada temannya bukan semakin kamu tidak bisa, tapi sebaliknya kamu nanti semakin paham. Begitu ya. Untuk pertemuan yang ketiga ini, materi yang akan kita sampaikan adalah tentang pangkat pecahan atau bilangan berpangkat pecahan. Kemarin 2 materi sudah disampaikan, pangkat bilangan bulat positif, kemudian pangkat 0 dan juga pangkat negatif. Ya. Semoga materi yang kemarin sudah tersampaikan, semoga kalian masih bisa mengingatnya dan masih bisa memahaminya. Ya. Oke, ya, untuk singkat waktunya, ya, kita mulai untuk bilangan berpangkat pecahan, ya. Oke. Mas Arif tadi? Oh, sambil menunggu, silakan kalian yang kemarin sudah Pak Yanto kirimkan sejak awal, ya silakan kalian buka materi yang pertemuan ketiga yaitu pangkat pecahan. Ya. Pertama, ya. Bilangan berpangkat pecahan. Ya. Coba kalian perhatikan. Yang pertama, kalau ada akar 2. Akar 2 kalian kuadratkan kan memiliki arti akar 2 dikali akar 2 akan menjadi akar 4. Akar 4 adalah 2, gitu kan? Kemudian kalau ada 2 pangkat setengah, 2 pangkat setengah dipangkatkan 2. Kemarin sifat yang ketiga kalau tidak salah, gitu kan? Pangkatnya dikalikan akan menjadi 2 pangkat setengah kali 2, gitu kan? Pangkatnya setengah kali 2. Setengah kali 2, 1. Berarti artinya 2 pangkat 1. Hasilnya 2. Kalian bisa melihat dari 1 dan 2. Kalian bisa melihat dari 1 dan 2 bisa diperoleh bahwa akar 2 dikuadratkan ternyata sama saja dengan 2 pangkat setengah dikuadratkan. Ya, berarti yang di dalam kurung berarti nilainya sama. Karena apa? Sama-sama kuadrat. Ternyata dalam kurung ada akar 2, yang satunya 2 pangkat setengah. Maka bisa diartikan akar 2 itu bisa nilainya sama saja dengan 2 pangkat setengah, gitu ya. Akar 2 sama saja dengan 2 pangkat setengah. Kalau dibalik, 2 pangkat setengah sama saja dengan akar 2. Nggak jelas. Coba yang kedua. Nggak jelas gambarnya, Pak. Yang kedua. Akar Akar pangkat 3 dari 2. burak, Pak. Gambarnya, Pak. Jelas banget. Kamu menjadi mumet. Ya, yang kedua. Akar pangkat 3 dari 2. Bacanya demikian ya. Akar pangkat 2 dari 2. Dipangkatkan 3.
memiliki arti akar pangkat 3 dari 2 dikali akar pangkat 3 dari 2 dikali akar pangkat 3 dari 2. Sama saja dengan akar pangkat 3 dari 8. Gitu ya. Akar pangkat 3 dari 2 dipangkatkan 3. Ya, nilainya akar pangkat 3 dari 8. Akar pangkat 3 dari 8 itu punya arti berapa kali berapa hasilnya 8. Ternyata adalah 2, gitu kan? 2 kali 2 kali 2, 8. Ya, berarti akar pangkat 3 dari 8 itu nilainya adalah 2. Gitu ya. Ya. Terus, kalau Pak Yanto memiliki 2 pangkat sepertiga, 2 pangkat sepertiga, dipangkatkan 3. Hasilnya 2 pangkat sepertiga kali 3. Sepertiga kali 3, hasilnya 1. Berarti hasilnya 2 pangkat 1. 2 pangkat 1 hasilnya 2. Berarti 2 pangkat sepertiga dipangkatkan 3 nilainya adalah 2. Kalian bisa melihat lagi 1 dan 2 ternyata sama-sama menghasilkan 2. Sehingga dapat diperoleh akar pangkat 3 dari 2, akar pangkat 3 dari 2, dipangkatkan 3, itu sama dengan 2 pangkat sepertiga dipangkatkan 3. Berarti sama-sama kanan dan kiri, ruas kanan, ruas kiri, sama-sama dipangkatkan 3. Sehingga yang di dalam kurung nilainya sama. Yang di dalam kurung nilainya sama. Oh, berarti memiliki arti akar pangkat 3 dari 2 itu nilainya sama dengan 2 pangkat sepertiga. Akar pangkat 3 dari 2 sama saja dengan 2 pangkat sepertiga. Jadi dapat kita simpulkan. Kalau ada akar pangkat 5 dari 2, akar pangkat 5 dari 2 bisa ditulis menjadi 2 pangkat 1/5. Atau kalau dibalik, 2 pangkat 1/5, 2 pangkat 1/5 bisa ditulis dalam bentuk akar pangkat 5 dari 2. Coba yang kedua. Akar pangkat 7 dari 5 bisa ditulis 5 pangkat 1/7. Atau 5 pangkat 1/7 sama dengan akar pangkat 7 dari 5. Begitu ya. Semoga paham. Ya. Sehingga bisa kita sifat umumkan. Ya. Akar pangkat N. Akar pangkat N dari A. Akar pangkat N dari A. Bisa kalian tulis seperti itu, dilihat di layar. Akar pangkat N dari A sama dengan A pangkat 1/N. Atau sebaliknya. A pangkat 1/N, A pangkat 1/N sama saja dengan akar pangkat N dari A. Itu ya. Ya, dimut all. Ya. Masih ada yang Pak Mudeng.
kalau belum paham, ya tidak usah mengeluh, ya. Kita jangan mengeluh dulu, ya. Dipahami betul-betul dulu, ya. Diperhatikan dulu, ya. Ya. Akar pangkat N dari A itu A pangkat seper N. Kalau dibalik, A pangkat seper N sama dengan akar pangkat N dari A. Itu intinya yang pertama, pangkat pecahan. Ya. Pecahan, bentuk pecahan kan tidak selalu seper, gitu ya. Ya. Yang kedua, kalau pecahannya bukan seper, misalnya bukan setengah, bukan seperlima, misalnya ada 2/3, 2/3, atau bentuk umumnya M per N, N per N. Ya. Ya. Kalau pecahannya bukan seper gitu ya, tapi pecahannya 2/3, 3/5 dan sebagainya, atau dalam bentuk M per N, M per N. Berarti bisa kalian lihat di situ. A pangkat M per N, A pangkat M per N. Itu bisa juga dalam bentuk A pangkat M dipangkatkan seper N, gitu kan? A pangkat M dipangkatkan seper N. Tadi sudah ada pengertian A pangkat seper N, A pangkat seper N. Tadi kan akar pangkat N dari A, gitu kan? Akar pangkat N dari A. Nah, sekarang kalau ada A pangkat M dipangkatkan seper N, berarti artinya akar pangkat N dari A pangkat M. Ya, itu sifat umumnya. Berarti kalau ada A pangkat M per N, bisa kalian tulis akar pangkat N dari A pangkat M. A pangkat M per N artinya akar pangkat N dari A pangkat M. Atau dibalik boleh. Akar pangkat N dari A pangkat M sama dengan A pangkat M per N. Oke, sekarang contoh persoalannya. Contoh persoalannya. Akar pangkat 6 dari 3. Akar pangkat 6 dari 3. Coba kalian kerjakan terlebih dahulu. Akar pangkat 6 dari 3. Oke, ya. Kalau Pak Yanto tanya, jawabannya apa? Oke, 3 pangkat seper-6. Oke, betul. Ya. Akar pangkat 6 dari 3 sama saja dengan 3 pangkat seper-6. Oke. Yang B. Akar pangkat 5 dari 3 pangkat 2. Akar pangkat 5 dari 3 pangkat 2. Coba dikerjakan sebentar. Oke, kira-kira apa ya jawabannya ya? Ya, pinter. Ya, ternyata jawabannya 3 pangkat 2/5. Ya, betul. Ya, ternyata pinter. Ya, hampir semuanya bisa menjawab.
Akar pangkat 5 dari 3 pangkat 2, ternyata jawabannya 3 pangkat 2/5. Oke, pintar semuanya. Yang C sekarang dibalik. 6 pangkat 1/3. 6 pangkat 1/3. Coba setengah menit. Oke, kira-kira jawabannya apa ya? Ya, betul. Ya. Akar pangkat 3 dari 6. Oke. Ya, ternyata udah paham ternyata. Ya, yang tadi masih mengeluh belum paham, ternyata ya. Kalau kita semangat ternyata bisa kita memahaminya. 6 pangkat 1/3. Oh, ternyata sama saja dengan akar pangkat 3 dari 6. Lanjut, yang D. 5 pangkat 3/4. Coba. Oke, kira-kira jawabannya apa? Ya, bagus sekali. Ya, ternyata kalian bisa memahami. Ternyata jawabannya akar pangkat 4 dari 5 pangkat 3. Ya, ternyata siswa-siswa Pak Yanto dan Bu Wit luar biasa. Ya. Apa yang disampaikan untuk bagian pertama pangkat pecahan ternyata bisa kalian pahami semuanya. Ya, semoga tetap bisa gitu ya. Ya. Saya ulang lagi ya. 5 pangkat 3/4. Berarti kan 4-nya itu di bawah 3/4. Berarti 4-nya jadi akar pangkat 4 gitu ya. Nah, terus dari 5 pangkat 3. Bisa memahami ya? Oke. Yang pertama sudah pangkat pecahan. Pangkat pecahan. Hanya Pak Yanto ingatkan. Kalau akar itu biasanya tidak ditulis angkanya. Akar. Itu sama saja dengan akar itu adalah pangkat setengah atau akar pangkat 2. Tapi biasanya tidak ditulis angka 2-nya. Berarti hanya tulisannya akar gitu saja. Itu kalau pangkat setengah loh atau akar pangkat 2. Lanjut ya. Materi yang kedua. Ini mohon maaf ya kalau kalian wah kok cepat sekali. Karena kalau ya ada beberapa yang harus kalian pahami gitu kan. Yang kedua, operasi dalam bilangan bentuk akar. Khususnya akar kuadrat. Akar kuadrat gitu ya. Kalau ada akar A dikuadratkan sama saja dengan akar A dikali akar A. Sama saja dengan akar A kuadrat. Akar tadi kan pangkat setengah. Berarti A kuadrat dipangkatkan setengah. Sama saja dengan A pangkat 1. Sama saja dengan A. Gitu kan? Berarti kalau ada akar A dikuadratkan. Ternyata nilainya adalah A. Akar A dikuadratkan berarti nilainya adalah A. Gitu ya. Berarti kalau ada Pak Yanto tanya, akar 5 dikuadratkan berarti sama saja dengan 5. Akar 10 dikuadratkan
Berarti sama saja 10. Berarti kalau ada akar 7 dikuadratkan, ya sama saja dengan 7. Paham ya? Akar A dikuadratkan hasilnya A. Akar B dikuadratkan hasilnya B. Sekarang sifatnya. Kalau ada akar A dikali akar B, sama saja dengan akar A dikalikan B. Jadi akarnya jadikan 1. Akar A dikali akar B. Berarti menjadi akar dari A kali B. Sama halnya, kalau akar A per B akan menjadi akar A per akar B. Akar A per B sama saja dengan akar A per akar B. Yuk coba sekarang penggunaannya. 2 akar 5. 2 akar 5 dikuadratkan. 2 akar 5 dikuadratkan. Itu sama saja dengan ya, A kali B dikuadratkan. Sifat yang keempat kemarin. Pertama kali kita bertemu. A kali B dikuadratkan. Sama saja dengan A kuadrat kali B kuadrat. Kalau ini berarti 2 akar 5 dikuadratkan. Berarti sama saja dengan 2 kuadrat dikali akar 5 kuadrat. 2 kuadrat 4. Akar 5 dikuadratkan tadi sudah loh ya. Akar 5 dikuadratkan 5. Gitu kan? Oh, berarti menjadi 4 kali 5. Berarti nilainya 20. Berarti kalau ada 2 akar 5 dikuadratkan, itu sama saja dengan 2 kuadrat dikali akar 5 dikuadratkan. 2 kuadrat 4, akar 5 dikuadratkan 5. Berarti nilainya jadi 20. Contoh yang kedua. Contoh yang kedua. Akar 3 dikali akar 6 dikali akar 2. Ya, tadi kan sudah. Akar A dikali akar B akan menjadi akar dari A kali B. Kalau ini akan menjadi akar dari 3 kali 6 kali 2. Ternyata sama saja dengan akar 36. Akar 36 adalah 6. Berarti contoh yang kedua, akar 3 dikali akar 6 dikali akar 3, nilainya sama saja dengan akar 36, sama saja nilainya 6. Bisa dipahami ya? Oke, terus. Akar 12, ini namanya menyederhanakan. Ya. Akar 12. Akar 12 bisa kalian pecah menjadi perkalian 2 bilangan. Yang salah satunya bisa hasilnya akarnya adalah bulat. Ya. Sehingga 12 dipecah menjadi 3 kali 4 atau 4 kali 3. Akar 12 dipecah menjadi akar 4 kali 3. Pak, mengapa kok tidak 6 kali 2? Kalau 6 sama 2, nanti akar 6 tidak bisa, karena tidak, hasilnya bukan bulat, akar 2 juga bukan bulat. Sehingga yang dipilih adalah 4 kali 3. Akan menjadi akar 4 dikali akar 3. Akar 4 nilainya 2. Akar 3 dibiarkan saja. Sehingga akar 12
bisa dibuat dalam bentuk sederhana 2 akar 3. 2 akar 3. Itu sama saja dengan akar 12. Terus contoh yang keempat. Akar 0,25. Akar 0,25. Ya, kita ubah menjadi akar 25 per 100. Akar 25 per 100. Gitu ya. Sifat yang tadi akar A per B kan menjadi akar A per akar B. Berarti akan menjadi akar 25 per akar 100. Akar 25 adalah 5. Akar 100 adalah 10. Sehingga menjadi 5 per 10. Sama saja dengan 1 per 2 atau setengah. Desimalnya 0,5. Ya, demikian dulu untuk operasi dalam bentuk akar. Operasi dalam bentuk akar. Dipahami dulu sebelum ke sub yang ketiga. Memang agak sedikit sulit untuk pertemuan yang ketiga ini. Dipahami dulu. Ya. 2 materi yang sudah Pak Yanto, Bu Wit sampaikan hari ini. Yang satu tadi pangkat pecahan, yang kedua operasi bentuk akar. Dipahami dulu sebelum masuk ke sub yang ketiga. Bisa lanjut ya untuk sub yang ketiga. Untuk sub yang ketiga. Merasionalkan bentuk akar. Ya, merasionalkan bentuk akar. Dalam artian merasionalkan penyebutnya. Penyebut yang bawah. Yang bawah itu kan akar 2. Nanti istilahnya penyebutnya dalam bentuk bilangan bulat, bukan bentuk akar, gitu ya. Istilahnya merasionalkan bentuk akar. Ya, coba kita perhatikan. Kalau ada 1 per akar 2, 1 per akar 2, 1 per akar 2, kan penyebutnya akar 2, belum bilangan bulat. Akan kita ubah dalam pembaginya atau penyebutnya dalam bentuk bilangan bulat. Caranya gimana? Tadi yang sudah disampaikan Pak Yanto awal. Kalau ada akar A dikali akar A, kan nilainya tadi kan A gitu kan? Akar 2 dikali akar 2. Tadi kan ada contohnya akar 2 kali akar 2. Sama saja dengan akar 4, sama saja dengan 2. Nah, sekarang sudah berganti menjadi 2, gitu kan? Akar 2 dikali akar 2 hasilnya 2. Nah, sekarang sama, sekarang ya sama-sama. 1 per akar 2. Ya. Kepengennya penyebutnya akan kita rasionalkan. Otomatis yang bawah atau penyebut harus kita kalikan akar 2. Ya. Yang bawah kalian kalikan akar 2, otomatis atas juga harus kalikan akar 2. Ya. Akar 2 dibagi akar 2 kan 1, berarti ajek nilainya. Ya, tidak berubah. Ya. Mengapa Pak Yanto kalikan akar 2? Karena tadi keinginannya membuat penyebutnya menjadi rasional, gitu kan? Sehingga penyebutnya akar 2 berarti supaya jadi rasional Pak Yanto kalikan akar 2. Yang bawah kalikan akar 2 otomatis atas juga kalikan akar 2. Oke, sekarang lanjut. 1 akar 2 menjadi akar 2, gitu kan? Yang bawah atau penyebutnya akar 2 dikali akar 2. Akar 2 kali akar 2 nilainya 2.
1 kali akar 2 nilainya akar 2. Berarti 1 per akar 2 ternyata akan menjadi akar 2 per 2. Akar 2 per 2. Boleh kalian jadikan menjadi setengah akar 2. Itu kan sama saja. Setengah dikali akar 2. Nilainya sama saja dengan akar 2 per 2. Ternyata sekarang penyebutnya sudah menjadi 2. Bukan menjadi akar 2. Gitu kan? Sekarang sudah menjadi rasional. Bukan akar 2 tetapi menjadi 2. Paham ya? Oke, sekarang lanjut. Contoh yang kedua. 8 per akar 2. 8 per akar 2. Penyebutnya akar 2. Penyebutnya akar 2. Supaya menjadi rasional berarti penyebutnya dikalikan akar 2. Atau yang bawah kalikan akar 2. Atas juga akan dikalikan akar 2. Ya. Atau sama saja kamu mengalikan akar 2 per akar 2. Ya. Yang atas atau pembilangnya akan menjadi 8 akar 2. Yang bawah menjadi akar 2 kali akar 2. Akar 2 dikali akar 2, 2. Gitu kan nilainya. Yang atas 8 akar 2 per 2. 8 dibagi 2 bisa. Nilainya adalah 4. Berarti 8 akar 2 per 2 nilainya 4 akar 2. Berarti kalau ada 8 per akar 2 hasil akhirnya akan menjadi 4 akar 2. Ya, sekarang penyebutnya tidak ada. Penyebutnya adalah 1 sudah rasional, bukan akar 2 lagi. Contoh yang ketiga. Contoh yang ketiga. Akar 5 per akar 2. Akar 5 per akar 2. Yang dilihat adalah penyebutnya saja. Yang dilihat penyebutnya. Penyebutnya akar 2. Berarti saya harus mengalihkan dengan akar 2. Sehingga menjadi akar 5 per akar 2 dikali akar 2 per akar 2. Yang atas. Akar 5 dikali akar 2 akan menjadi akar 10. Akar 2 dikali akar 2 menjadi 2. Sehingga hasilnya akar 10 per 2. Boleh ditulis setengah kali akar 10. Boleh diucapkan setengah akar 10. Paham ya? Itu namanya merasionalkan penyebutnya. Ya. Kalau bisa memahami sekarang coba contoh persoalannya. Agak sedikit banyak. Ya, silakan dicoba dulu. 2 menit. Habis ya. Oke, contoh yang A. Contoh yang A. Apa kira-kira jawabannya? Ya, ada yang menjawab betul. Ya. Akar 5 per 5. Ya, betul. Ada yang sudah menjawab akar 5 per 5. Boleh. Atau boleh ditulis 1/5 akar 5. Oke, betul. Ternyata yang menjawab tadi 100. Ternyata bisa. Yang B.
Ya, oke, ada yang sudah menjawab ternyata. Ya, jawabannya ada temanmu menjawab 12 akar 2, 12 akar 2 per 2. Oke, pinter. Tapi belum sederhana itu. Bisa disederhanakan. 12 dibagi 2 berapa yo? Ya, pinter. 6 akar 2. Ya, ternyata luar biasa. Ya, bisa. Ya. Yang C. Yang C. Apa jawabannya? Oke, luar biasa. Ada yang menjawab langsung. 5 akar 3. Oke, luar biasa. Ya, luar biasa ternyata. Ya. Yang terakhir. Silakan yang sudah bisa langsung jawab. Ya. Dengan mengaktifkan. Oke, ya ada yang menjawab juga. Akar 3. Luar biasa. Ya. Dari mana ya kira-kira akar 3? Tadi yang sifat yang kedua tadi. Akar 18 per 3. Akar di dalamnya 18 per 3. Boleh langsung. Ya. Ya. 18 per 6 atau akar 3. Oke. Luar biasa semuanya untuk anak-anak Espero kelas 9 khususnya. Terima kasih atas perhatiannya. Anak-anakku semuanya, ternyata kalau di sekolahan belnya sudah berbunyi, berarti tandanya pelajaran jam kedua sudah selesai. Ya. Pak Yanto dan Bu Wiwit berharap selalu mendoakan kalian selalu sehat dan bisa memahami apa yang Pak Yanto, Bu Wiwit sampaikan hari ini. Pokoknya tetap semangat. Ya. Karena apa? Semangat itulah yang nantinya akan membantu kita untuk selalu bisa memahami apa yang kita pelajari. Yakinlah bahwa semua atau segala sesuatu yang akan kita pelajari dengan sungguh-sungguh, insya Allah kita akan bisa menyelesaikan semuanya itu. Ya. Dari Pak Yanto saya cukupkan sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Kalian tetap jaga kesehatan, gitu ya, tetap semangat, tetap belajar dalam keadaan apapun, ya. Tidak usah istilahnya mengeluh gitu ya, mengeluh yang berkepanjangan. Kita berdoa selalu semoga ya cepat-cepat lah gitu ya, cepat-cepat situasi ini segera hilang. Kita bisa kembali ke sekolah, bisa berkumpul dengan teman, sendaguro dan sebagainya. Begitu ya? Begitu ya? Bisa ya? Oke. Untuk selanjutnya nanti setelah ini ditutup, kalian seperti biasanya mengerjakan tugas struktur. Tugas struktur. Silakan kalian nanti kami kirim ke grup atau mau disampaikan sekarang, Bu? Oh, disampaikan di grup. Ya, nanti kami sampaikan ke grup. Nanti silakan dikerjakan seperti biasanya. Pak Yanto ucapkan dan Bu itu ucapkan luar biasa. Kalian mengerjakan struktur hampir semuanya. Ya. Sebagian kelas sudah semuanya mengerjakan. Ya. Kalau yang belum ada 1-2 kemungkinan karena ketidaktahuan, makanya Pak Yanto dan Bu Wis selalu nyampaikan siapa yang belum mengerjakan struktur, siapa yang mandiri belum. Itu hanya untuk mengecek kalian, semoga kalian tetap bisa mengerjakan. Demikian ya. Demikian ya. Ya, Pak. Ya, oke, terima kasih. Ada pesan? Udah. Bu Wis, sementara tidak ada pesan, yang penting kalian tetap bersemangat. Sekian dari Pak Yanto dan Bu Wit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ya, terima kasih. Sama-sama Pak.